Obat batuk, cara mengobati batuk yang sudah menaun ataupun batuk berdahak jenis batuk apa saja hilang dalam 1 menit. Ini ya, gelas, sendok, pisau, dan ini jeruk tanpa campuran apapun. Jeruk nipis ini akan saya kasih tahu caranya dan cara minumnya seperti apa agar Anda tidak merasakan rasa asam ataupun kecut yang berlebihan. Nih ya. Jadi bahannya ini. Kita proses langsung seperti apa cara membuatnya. Jeruk ini kita pukul sampai empuk begini. Pokoknya kita bikin begini agar airnya makin banyak. Oke. Sampai empuk ya, bener-bener empuk. Semuanya diempukin. Sampai benar-benar empuk semua. Lakukan pakai cara apa saja untuk membuat jeruk ini sampai empuk, terasa empuk. Nah, seperti ini loh. Oke. Setelah itu kita siapkan gelasnya. Ya, kita siapkan gelasnya. Ini ujungnya kita potong. Terserah mau dipotong bagaimana saja, terserah. Lalu setelah empuk, kalau saya buang ujungnya ya. Loh, airnya sudah keluar semua loh. Lalu kita peras ke gelas seperti ini. Dan gunanya sendok ini untuk membuang bijinya ya. Kita peras sampai benar-benar isi jeruknya habis. Jadi obat batuk tradisional ini warisan nenek moyang dan leluhur kita. Hitungan menit batuk jenis apa saja musnah. 1 menit musnah. Nih, mau batuk menaun, mau batuk yang apa saja, cukup dengan cara ini, obat ini. Pastikan air jeruknya benar-benar sudah habis secukupnya kuatnya Anda saja. Nah, oke. Lalu seperti di sini, ini akan ada bijinya, akan ada biji jeruk ya. Nih seperti yang pasti ada. Nah, ini kelihatan. Nah, jadi gunanya sendoknya ini untuk membuang biji jeruknya. Oke, kosong, sudah tidak ada. Lalu cara minumnya seperti apa agar kita tidak merasakan asamnya jeruk ini, saya akan contohkan secara langsung ya. Sudah terisi sedikit, 1 jeruk loh. Sedikit sekali loh. Tapi batuk jenis apa saja musnah jika kena obat ini. Dan cara minumnya, setelah air jeruk ini sudah berada di gelas seperti ini, agar tidak merasakan asam, saya akan beritahu bagaimana caranya. Kita dangak begini tapi tidak kena lidah ya. Nih, saya contohkan. Bismillahirrahmanirrahim. Karena saya lagi batuk, saya minum ini. Memang biasanya kalau saya sakit batuk selalu dengan ini ya.
Jadi nggak kena lidah, nggak ada rasa asem, nggak ada apa, tapi tenggorokan yang tadi gatel langsung hilang seketika. Bisa Anda coba dan bisa Anda buktikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi Anda yang kena batuk selesai dengan cara ini dan obat ini. Terima kasih.